Oke, kali ini tutorialnya mau upgrade prosesor HP ProBook 6570B dari Core i3 ke Core i5. Ini support Core i3, Core i5, Core i7. Kita untuk jenis prosesornya, kalau untuk yang 6570 itu Gen 3 EV ini jenis prosesornya. Oke, untuk alatnya kita ada Obeng Plus, Obeng Min, dan pasta untuk pendingin prosesornya. Kita mulai buka. Pertama kita buka baterainya dulu. Ini ada 2 slot, kita buka. Di sini ada bautnya, satu baut untuk pembukaan cover belakang. Untuk membuka cover belakang harus didorong. Ini ditarik ke kiri, ini didorong. Sebelum itu kita buka fan-nya dulu. Ada 3 baut di dalam fan, 1, 2, 3. Untuk prosesornya ini ada 4 baut, 1, 2, 3, 4. Kita lepaskan untuk heatsinknya. Di sini menggunakan Obeng Min ya. Ini prosesornya kita ganti. Prosesornya Core i5. Kita kunci lagi untuk penguncian prosesor. Itu kita kasih pasta pendingin prosesornya dikit aja ya, secukupnya, dikit aja. Kita pasang kembali fan prosesornya. Pemasangan harus silang ya. Pasang kembali fan-nya. Tipe ini support Core i7. Kita upgrade ke Core i5. Tutup kembali cover belakangnya. Kita kunci. Pasang kembali baterainya. Sampai tertutup seperti ini. Kita coba nyalakan.
masuk ke BIOS F10 untuk tipe HP. Ya, kita cek informasinya. Core i5